السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات وأولياء أمور الصف الثالث الاعدادي. رجعنا لكم النهاردة إن شاء الله علشان نكمل حل كتاب جيم الصف الثالث منهج جديد 2022. معادنا النهاردة مع يونت 4. Have you ever traveled by plane؟ هل سافرت بالطائرة من قبل؟ وطبعا هتلاقوا عندكم فوق في القناة حاجة اسمها قائمة التشغيل وهتظهر لكم دلوقتي، ودي موجود فيها كل اليونتس السابقة، الثلاث وحدات بالشرح بالحلول بكل حاجة، وكتاب المدرسة نازل الأسبوع ده برضو إن شاء الله. وبنجهز لكم دلوقتي مراجعة على كل وحدة لوحدها بملف أسئلة كامل هينزل قريب إن شاء الله. يا ريت ما تنسوش تدعمونا باللايك والشير قد ما تقدروا، وفي صندوق الوصف هتلاقوا موجود رابط صفحتنا على الفيسبوك، دي بيبقى موجود عليها كل الملفات اللي انت حابب تحملها. البداية هتكون من بيج 214 214. I have never a competition يعني مسابقة أو منافسة at school في المدرسة. written يكتب منافسة. done made won. طبعا كلمة منافسة أنا عمري أبدا بتاخد كلمة يفوز بمنافسة اللي هي win، طبعا ده التصريف الثالث won a competition. to your surprise لدهشتك we saw many people in a tent. وكلمة tent يعني خيمة. on the beach على الشاطئ. خيمة على الشاطئ مالها؟ sleep in a tent ينام في خيمة. swim يسبح. snorkel يغطس. dive يغوص. طبعا sleeping in a tent. when we were on the farm لما احنا كنا في الفارم my cousin taught me how ابن عمي علمني ان انا a horse الحصان ياخد. snorkel يغطس. sleep ينام. drive يقود سيارة. ride يركب طبعا ride a horse or ride a camel. that shows how مين اللي بيوضح لنا او يبين لنا how house prices اللي هي اسعار المنازل has increased ازدادت، عكسها decrease since 2011 اللي بيبين لنا ازدياد الأسعار. character شخصية. graph رسم البياني. calligraphy فن الخط. picture صورة طبعا الرسم البياني بيوضح كده. people from their mistakes يعني أخطاء. الناس teach بتدرس. express بتعبر. ask بتسأل. learn يعني يتعلم وبتاخد from يتعلم من. my uncle is a kind man يعني إنسان طيب. he visits بيزور at the weekend في الأجازة. هو طيب بيزور مين في الأجازة؟ orphanage اللي هي دار الأيتام جاية من orphan يعني يتيم. park الحديقة. restaurant الحديقة سوري المطعم. beach الشاطئ. دار الأيتام. most people in the class have never by plane معظم الناس اللي في الفصل نقعد بالطيارة. ridden يركب. traveled يسافر. driven يقود. snorkeled يغطس طبعا traveled by plane. lots of children المزيد من الأطفال أو الكثير like to in a lake في البحيرة. on hot days in summer في الصيف بنعمل ايه في البحيرة؟ swim نسبح. fly نطير. ride نركب. sleep ينام طبعا swim. have you the housework alone واجبك لوحديك. يعمل واجب يعني done. التطريب الثالث من do. drunk التطريب الثالث من drink. made التطريب الثالث من make. won التطريب الثالث من win اللي هي يفوز. الواجب طبعا do homework. you should give your children an opportunity يعني فرصة. لازم تدي الأطفال فرصة إن هم themselves عن أنفسهم. move يتحركوا. meet يقابلوا. express يعبروا. provide يعني يزود. لازم ندي فرصة للأطفال إن هم express يعبروا عن أنفسهم. it's a pity إنه شيء مثير للشفقة that we didn't dive or in the sea last time آخر مرة إن إحنا sleep snorkel sink drown. طبعا إن إحنا آخر مرة ما جاتلناش الفرصة إن إحنا نعمل snorkel. drone يعني يغرق وsink يعني يغوص الأشياء وsleep يعني ينام. life is either a brave or nothing at all الحياة إما حاجة شجاعة أو بلاش. export تصدير. environment بيئة. experiment يعني تجربة علمية. adventure مغامرة. طبعا هو هنا عايز يقول إن الحياة يا إما تكون مغامرة شجاعة يا إما بلاش نعيشها. The guitar is my favorite الجيتار my favorite sport
machine music musical instrument طبعا آلة موسيقية. elderly people الناس اللي هم كبار السن can be very so you should listen to them carefully لازم نسمع لهم بحرص. بيبقى very sense يعني إحساس أو شعور، sensitive يعني حساس دي الصفة، sensitivity الإحساس نفسه، sensitively طبعا ديت بإحساس أو بمشاعر دي الظرف. طبعا elderly people can be very بيبقى غالبا حساسين جدا يبقى sensitive. Drinking tea is more useful than usual tea. لما نشرب شاي نقط أحسن من الشاي المعتاد. red شاي الأحمر، white شاي الأبيض، green شاي الأخضر، black الشاي الأسود. طبعا بيقولوا إن الشاي الأخضر هو أكثر صحية. A of girls was doing a school project on how to save water. إزاي نوفر مية. A file ملف من البنات، جروب مجموعة، lots كثير، quality جودة طبعا جروب. is a water sport رياضة مائية. cycling ركوب الدراجات، snorkeling الغطس، walking المشي، jumping القفز. طالما فيها مية يبقى snorkeling. a loaf is better than no bread رغيف أحسن من بلاش. some loaf never have all طبعا عايز يقول نص رغيف. have a loaf is better than no bread أفضل من بلاش خالص. a or an refers يعني يشير إلى، خدناها كتير. to the day when you were born اليوم اللي احنا اتولدنا فيه. every day كل يوم احنا بنتولد. holiday اجازة. birthday عيد ميلاد. midday منتصف اليوم او فترة الظهيرة. طبعا ده يوم birthday عيد ميلادنا. I have lived here since I got married your grandmother انا عايش هنا منذ انا تزوجت من جدتك. to from of with طبعا يتزوج من اسمها married to. You can't a very high mountain without a suitable equipment من غير معدات مناسبة. Run, sleep, walk, climb. طبعا you can't climb a very high mountain مش هينفع تتسلق من غير معدات. They moved a new house with lots of space في مساحات واسعة. They liked it too much. يعزل اسمها move from. of for to طبعا اسمها move to ينتقل لمكان جديد. I had a lot of interesting during my stay in Africa. مريت بإيه بقى؟ مريت بإكسبيرمنت تجربة علمية ده الجمع بتاعها. experiences يعني خبرات. experience يعني خبرة. طبعا كثير من يبقى experiences يعني خبرات أو تجارب حياتية كثيرة. Who had this list of new students؟ مين اللي نعط هذه القائمة من الطلاب؟ مين اللي written كتبها؟ drunk شربها. done فعلها. one يفوز. طبعا مين اللي written يعني مين اللي كتب. that shows our results بتبين نتائجنا over the past year في آخر سنة. note الملاحظة. album graph picture اللي بتبين طبعا كل ده الرسم البياني. my mother has never عمرها أبدا to a football match visited been taken waited عمرها ما راحت been. have you ever been to London business في عمل. كلمة في عمل اسمها at in on off. طبعا on business يعني في عمل. آخر جملة معانا في الصفحة بيقول لي climbing the mountain was a great تسلق الجبل كان feature ملامح adventure مغامرة lecture محاضرة treasure كنز. طبعا كان adventure يعني مغامرة. بعد كده عندي تدريب على القواعد وعندنا في الوحدة دي شرحناه موجود عندكم الفيديو. have و has التصريف الثالث مضارع التام. ماهر not been to France. has is have does. طبعا عندي تصريف ثالث يبقى محتاجين هنا have و has. ماهر بياخد has. نورة has her umbrella. في has يبقى محتاجين تصريف ثالث. forget forgets forgetting forgot طبعا نسى umbrella أو نسيت. I haven't worked last December. كلمة last بتاخد ايه اللي هي last كده since for ago when. طبعا ago دي ماضي بسيط مستبعدة يا since يا for. احنا قلنا ان last تاخد since انما the last خلي بالكوا بقى تاخد for. يبقى تاني last تاخد since انما the last تاخد for. Gigi's been in the USA 3 years 3 أعوام. دي تعتبر مدة فترة. since for ever after طبعا اللي بتيجي مع المدة مين for. have you slept in a tent ده سؤال. مين اللي بتيجي في السؤال في دول ever never yet usually. طبعا ever تيجي في السؤال قبل التصريف الثالث.
I a teacher since 1995. since من الكلمات الدالة على المضارع التام. was have been has been was being. طبعا عندي الاي جمع يبقى have been. بعد كده بيقول لي has he finished on time. هل هو خلص في الوقت المحدد؟ yes he. بيسأل بهاز. is does has hasn't. طبعا has. how long the children slept. كم طول المدة الأولاد ناموها. ده تصريف ثالث. خلي بالكوا لو دي كانت sleep هنا مصدر كنا اخترنا did، إنما ده تصريف ثالث يبقى محتاج إيه طالما تصريف ثالث have و has. الأطفال ياخدوا have ولا has ولا was؟ طبعا ياخدوا have. went to their house 3 years ago. من 3 سنين. دي جملة كده ماضي بسيط. الماضي البسيط بنستخدم ايه؟ فعل مساعد. they moved. مفيش فعل مساعد طبعا، دي خطأ. did they move اهو. they have moved ده مضارع تام. كل ده مضارع تام ما ينفعش طبعا. احنا قلنا من الأول إن الجملة ماضي بسيط. قلنا إن الجملة هي سنة تالتة ماضي بسيط علشان 3 years ago. I have lived in the same house I was born. جملة مضارع تام وجملة ماضي بسيط. مين اللي بتربط مضارع تام بماضي بسيط؟ شرحناها قلنا since. how long has he محتاجين التصريف الثالث من work. طبعا worked. we never spend our holiday there. عمرنا ما قضيناها هناك. الوي تاخد have وادي never، والتصريف الثالث من spent spent. بعد كده عندي سؤال الريرايت. I first started to play. أنا بدأت ألعب جيتار when I was 16 وأنا عندي 16 سنة. عايز كلمة since. طب احنا قلنا إن since ممكن تربط جملتين مضارع تام ماضي بسيط. الماضي البسيط جاهز اهو، يبقى احنا عايزين نعمل ده. خلي بالكوا بقى مضارع تام. نعمله مضارع تام ازاي؟ ادي I. المضارع التام بيتكون من ايه؟ have وهاز والتصريف الثالث. يبقى I have. الفعل الأساسي هنا مين؟ play. التصريف الثالث منه played. يبقى I have played. أنا بعزف جيتار. هنحوش بقى when عندما نحط مكانها since منذ I was 16. ممكن نعمل حركة تاني نطرح نرجع لورا 16 سنة. احنا في 21 دلوقتي، يعني ممكن نقول since 2000 مثلا، يعني I'm 5 برضو مظبوطة. He came to live here. هو جه يعيش هنا 2 years ago. عايز 4. ماشي. طب 4 بيجي بعدها مدة. طب فين المدة اللي هي 2 years؟ يبقى 2 years هتيجي بعد 4 بس كده؟ لا طبعا 4 من الكلمات الدالة على المضارع التام. يلا نعمل دي مضارع تام. he تاخد has. التصريف الثالث من come ولا من live؟ الفعل الأساسي هنا كلمة live، يبقى he has lived here. هو عايش هنا. he has lived here for بقاله 2 years. بقاله كام سنة؟ سنة تالتة، سنتين. This is their first visit to London. دي أول زيارة ليهم للندن. never يبقى عمرهم ما زاروا لندن، يبقى they have never عمرهم أبدا added visit اهو visited London. حد يقول لي السؤال ده يا مستر يعني عايزين تدريب عليه. أنا مستني بس مواصفات الامتحان نتأكد هل السؤال ده جاي ولا مش جاي. لحد دلوقتي المواصفات ما نزلتش. لما المواصفات تنزل ما تقلقوش، هدربكم عليه من بداية المنهج. بعد كده هنا بيقول لي he done his homework very well. التصريف ثالث اهو. عايزين have او has. isn't aren't hasn't و haven't. اللي هي طبعا تاخد hasn't. she here for 1 week بقالها اسبوع. ادي 4 اهي. عايزين have و has والتصريف الثالث. is has فين التصريف الثالث؟ has been بن بس طبعا ناقصين. ادي have و has والتصريف الثالث. I sent you a message. انا بعت لك رساله او ما بعتلكش. I have never I never have. never ما بيجيش قبل have. ever have ولا ever بتيجي بجمله عاديه. have ever برضو have تيجي مع ever بس لو منفيه يبقى طبعا I have never. have you ever محتاجين تصريف ثالث. been gone being been to. هل انت من قبل في مكان؟ يبقى سواء been او gone لازم يجي بعدهم to. هنا مفيش to لا في دي ولا في دي، يبقى ناقصين. ذهب إلى مكان وعاد منه. They each other since last year منذ العام الماضي. since مضارع تام. know known have known has known. they جمع تاخد have known. she her friend for a long time برضو مضارع تام. wasn't she didn't
hasn't seen و doesn't see. طبعا الشي مفرد يبقى hasn't seen، لم ترى صديقتها. have you ever محتاجين تصريف ثالث. makes ده BS ده مصدر made طبعا. my uncle has too many countries راح بلاد كتير جدا. been gone be went. طب هنا عندنا been راح ورجع، gone وراح مرجعش. طب هو هنا بيقول لي بلاد كتير يبقى طبعا been to many countries. have gone diving ده سؤال يبقى فعل مساعد محتاجين فاعل. ever لا، ever you لا، ادي فاعل اهو you ever ماشي. في الاخر بيقول لي no word مش هنحط كلمة، لا طبعا you ever. هنا هنشوف المستيك الخطأ ومش واخد لي خط تحته. I has read your book many times. قريت كتابك كتير. مثال الخطأ واضح جدا، الI بتاخد have. It never has been hot in Antarctica. طبعا مش مترتبة. It has never في القارة القطبية الجنوبية عمرها ما مطرت. The class has do 5 tests this month. The class has do. تصريف الثالث من do done. do did done. I started writing this letter a week ago. لسه عاملين قلنا دي المدة هتيجي بعد for يعني تبقى for a week. بس كده لا، ونعملها مضارع تام يبقى I have started لا. التصريف الثالث من write wrote written this letter for a week. My father stopped smoking 10 years ago. من 10 سنين توقف عن التدخين. وعايز مين؟ since. مفيش مشكلة في since. هنعمل في الأول نعمل الجملة مضارع تام، دي أول خطوة نعملها. يبقى نقول my father أبي has عشان أبي مفرد stopped smoking توقف عن التدخين since. طيب 10 years ما ينفعش تيجي هنا. طب احنا عايزين نعملها سنة. نعمل ايه؟ 10 سنين نطرح من دلوقتي، احنا في 2021 نرجع لورا 10 سنين تدينا كام؟ ايوه 2011. 2011 نحط على 10 سنين تدينا 2021. I have a bike. I bought it. انا اشتريتها 2 months ago. نفس الفكرة بتاعت for، هي احنا بدنا نعملها. I have تصريف الثالث من have بقى had. انا امتلك a bike دراجة for بقالي، وادي 2 months نحطها هنا. أنا عندي دراجة بقالي 2 months شهرين. بعد كده هنا عندي محادثة. ملك and حسن are talking about sports. بيتكلموا عن الرياضة. Hi حسن I didn't know you play tennis. أنا ما كنتش أعرف أنت بتلعب تنس. قال له oh not sport. قال له not. قال له I played it for 10 years. بقالي 10 سنين. سأله سؤال تاني قال له I started it when I was 11 وأنا عندي 11. سأله سؤال تاني قال له no I haven't entered the competition. When do you usually play it؟ متى تلعبها؟ هنكتب هنا طبعا الوقت. نرجع من الأول. I didn't know you play tennis. Oh not sport. ممكن أقول له it's my favorite sport. إنها رياضتي الإيه؟ المفضلة. سأله سؤال قال له for. بص أي إجابة فيها for أو since ما تفكرش، تسأل بالأعدادي على طول، هي مخصوص ليهم. for و since تسأل بهاو لونج وطبق القاعدة. هاف فعل مساعد طبعا، والاي يحول إلى يو، والتصريف الثالث موجود اهو played، وادي كلمة it. سأله سؤال تاني قال له I started it when I was 11. أنا بدأت وأنا عندي 11. يبقى قال له إيه؟ إمتى ابتديت؟ متى يعني إيه؟ when. started ينفع؟ لا، هنجيب له مين يساعده؟ did، والاي تحول إلى يو، وستارتد هيرجع لمين؟ لستارت. اشمعنى؟ عشان جبنا من عندنا did. يبقى when did you start it؟ متى ابتدأتها؟ أو when did you start to play it؟ سأله سؤال له no I haven't entered the competition. هنشيل no ونسأل بهاف عشان ده سؤال بيس ونو، والاي تحول إلى يو. يبقى have you entered a competition؟ ممكن أحط كلمة before ومش لازم عادي. when do you usually play it؟ غالبا بتلعبها امتى؟ ممكن اقول له in my free time. بحب العبها في وقت فراغي. بعد كده عندي سؤال situation، مواقف. يا مستر هو هيجي؟ احنا قلنا السؤال ده يا جماعة، قلنا احنا بنتدرب لسه المواصفات ما نزلتش. you ask your friend how long
he played football. اسأل صاحبك بقاله قد ايه بيلعب كورة. هو عاطيني الأداة أساسا، يبقى how long. بعد كده هقول له طبعا هو هي وشي، هقول له has. أو ممكن أقول له أكلمه على طول، أفترض إن أنا بكلمه، يعني ممكن أقول له have you بقالك قد ايه played football. أديني سألته. هو بيقول اسأله how long، أدينا سألناه وقلنا له how long. You ask your friend if he or she have never been to the USA. اسأل صاحبك قول له رحت USA قبل كده، يبقى أقول له have you ever been to the USA. هل رحت الولايات المتحدة الأمريكية من قبل؟ You want to know how long your parents have been married. اسأل الوالدين متجوزين بقالكوا قد ايه. How long have you been married? You want to know if your friend has ever sung before in a concert. هل غنى قبل كده في حفلة؟ اسأل صاحبك قول له غنيت قبل كده. نفس الفكرة. Have you ever sung. هل عمرك غنيت before in a concert في حفلة. Your father asks you if you have finished your homework. باباك قال لك خلصت الواجب. Yes I have finished it. أيوة أنا خلصته. You are asked. أنت اتسألت when you started doing your favorite hobby. متى بدأت هوايتك المفضلة. I started it. أنا بدأتها مثلا 2 years ago. منذ كام سنة؟ من سنتين. بعد كده عندي هنا بيقول time to practice. مازن asks إياد if he has a hobby. هل عندك هواية؟ Hello إياد how are things with you. كيف تسير الأمور معك؟ قال له fine nothing new. مفيش حاجة جديدة. قال له not. قال له yes I do I play sports. أيوة أنا عندي الرياضة. يبقى do you have. هل تملك a hobby؟ Which sport would you prefer. بتفضل إيه؟ قال له well not. قال له حاجة. قال له I have played football. يبقى هو هنا بيتكلموا عن كرة القدم. يبقى I would prefer. أنا بالنسبة لي بفضل football أو I like football. سأل سؤال قال له I played football. أنا بلعب كرة قدم. ممكن هنا يقول له فترة. يبقى ممكن نقول له بقالك قد إيه. How long have you played it. بقالك قد ايه بتلعبها. قال له I have played football. انا بلعبها. ونكتب اي بقى. احنا قلنا بنجاوب عليها for او since. ممكن نقول since اي فترة 2015 مثلا 2015 او for 3 years. سأله سؤال قال له you won't believe it my father taught me. انت مش هتصدق بابا اللي علمني. يبقى who taught. من علمك you to play it. بعد كده سؤال مواقف. Your friend asks you if you have written a story. صاحبك بيقولك هل انت كتبت قصة قبل كده. No I haven't. لا ما كتبتش. You ask your father when you got married. اسأل باباك اتجوزت امتى. جملة ماضي. يبقى when did you get married. متى تزوجت. ممكن اقوله dad. You reply يعني ترد to your friend who asks you how long you have lived in your house. صاحبك قالك بالك قد ايه عايش في البيت ده. I have lived. أنا أعيش in my house في بيتنا since منذ 2016 مثلا. أي فترة مش مشكلة أو for أي حاجة. You want to know if your brother has watched the film many times. اسأل أخوك قول له شفت الفيلم ده. يبقى have you watched. هل أنت شاهدت that film. هي موجودة many times. You ask your own friend if he slept late last night. اسأل صديقك قول له أنت نمت متأخر بالأمس. Did you sleep late last night. Your friend wants to know how long you have learned English. بقالك قد ايه بتتعلم English. I have learned English. أنا بتعلم إنجليزي for أو since مش مشكلة. for 10 years. بقالي كام سنة. 10 سنين.
بعد كده هنا بيقول لي فاطمة asks حمزة if he likes watching chess games، بيشوف chess games ألعاب شطرنج. a chess competition منافسات competition. will not of course and I also like playing it، وبحب كمان ألعبها. يبقى طبعا هيقول له do you like، هل تحب، موجودة فوق اهي watching chess games. Are you good at playing chess؟ هل أنت جيد فيها؟ Yes I think I am the best one at school to play chess، أنا أفضل واحد. not الله I think I have played it for أهو في for و since، يبقى على طول نسأل لسه واخدينها how long. عندنا have يبقى how long have، والI تحول إلى you played it. سأله سؤال قال له I started to play it، يبقى متى بدأت تلعبها؟ أنا بدأت ألعبها، يبقى when did you start. when did you start، متى أنت بدأت to play it. قال له I started to play it، أنا بدأت ألعبها. ممكن نقول له مثلا when عندما مثلا I was 5 كان عندي 5 سنين. واو I hope أنا أتمنى إن أنا ألعبها. طبعا I play it، أتمنى ألعبها زيك في يوم من الأيام مثلا one day يعني ذات يوم. بعد كده مواقف you ask your sister how long she has been ill، أسأل أختك أنت مريضة بقالك قد إيه. how long have you been ill. your friend wants to know if you have ever been to a European country، عايز يعرف هل أنت رحت قبل كده دولة أوروبية. هقول له no I haven't، أو ممكن أقول له no I have never been to a European country. you are asked when you were born، اتسألت اتولدت امتى. I was born، أنا ولدت in مثلا 2010. سؤال اللي choose. I found her really interesting، أنا لقيت نقط شيقة جدا. so we decided to discuss، قررنا نناقش them at the meeting. albums الألبومات ideas أفكارها minds عقول matters موضوعاتها. طبعا أنا وجدت ال ideas. grandpa جدي when did you my grandma جدتي متى do discuss يناقش marry يتزوج introduce يقدم طبعا متى marry. I am scared too أنا بخاف by plane ride travel drive snorkel يسافر بالطيارة طبعا travel by plane. We had lots of in our trip في رحلتنا مرينا ب experiments تجارب علمية adventures مغامرات minds matters طبعا adventures. My mom always والدتي دائما delicious cake كيكة لذيذة. watches drinks makes does تعمل كيكة طبعا make cake. I have never been very good math أنا عمري ما كنت جيد في الرياضة. good in for to طبعا good at جيد فيه. our an is a place for the care or education of orphans يا إما العناية تعليم الأطفال الأيتام. hospital museum orphanage restaurant طبعا دار الأيتام. you ever travel to Canada اليو تاخد have ولا has طبعا have. my father has محتاجين تصريف ثالث. to Rome he is on his way back to Egypt هو في طريقه إلى مصر. عندنا to عندنا been وعندنا gone went was مستبعدين. دي ودي دي معناها راح ورجع. جون راح لسه مرجعش هو في طريقه لمصر يبقى لسه مرجعش يبقى my father has gone to Rome لأن لو رجع كنا قلنا been. I don't like salty fish at all مش بحب السمك المالح. I have eaten it أنا عمري أبدا for since ever never طالما مش بحبه يبقى عمري إيه eaten ما أكلته. I like playing chess هنملى بقى الفراغات. I started playing it 3 years ago. I not never played it online. I وطبعا never يبقى I have never عمري ما لعبتها على النت. but I'll play it one day. I have a prize recently يفوز بجائزة win one. I haven't lost any chess games not 5 months اللي بيجي بعدها مدة مين 4. I joined any national competition. I hope I will join in the future. أتمنى أنضم في المستقبل يبقى أنا لم أنضم يبقى I have ولا haven't بقى هتبقى haven't.
بعد كده عندي سؤال الريرايت. مجدي lives in Aswan he moved there 2007 راح في 2007 عايز 4. نعملها مضارع تام في الأول يبقى هنقول مجدي have ولا has؟ طبعا هتاخد has. التصريف الثالث من lived in أسوان عايش في أسوان. 4 2007 لحد 2021 تدينا كام سنة؟ تقريبا 14 سنة. لازم نعملها مدة من 2007 نحسب ل 2021. سميرة started playing the violin 3 years ago منذ 3 سنوات. ماشي. عايز since نعملها مضارع تام في الأول نقول سميرة تاخد have ولا has؟ يبقى has. play هتبقى played. the violin بتعزف الكمان since. عايزين نحول دي لسنة. 3 سنين احنا في 2021 نرجع لورا 3 سنين تدينا كام؟ 2018. I last ate pizza a week ago آخر مرة كلت بيتزا من أسبوع. عايز eaten. طب نعملها مضارع تام في الأول يبقى نقول I haven't عشان جملة تدي نفس المعنى. eaten pizza دي فترة. طب اللي بتاخد الفترة؟ for وآدي a week بقالي أسبوع. أنا مكلتش بيتزا for a week. هنا أنا آخر مرة كلتها من أسبوع يبقى أنا مكلتش بقالي أسبوع. هنا باراجراف عن your favorite hobby وهوايتك المفضلة وده متجاوب في نهاية اليونت. بعد كده هنا بيقول لي I had a terrible last night while I was sleeping وأنا نايم. I saw dangerous dog chasing me شفت كلب يطاردني. يبقى ده كان في trip رحلة بيكنيك نزهة خلوية fun في المتعة dream طبعا ده كان في الحلم بس كان حلم. terrible اللي هي بتساوي كلمة nightmare يعني كابوس. مازن the father أبو مازن doesn't know the way to the beach مش عارف طريق الشاطئ so he cannot us. trick يخدعنا move يتحرك take يأخذ follow يتبعنا ويمشي ورانا follow. that thing is that he wouldn't take any money from me. I am very happy. the terrible thing the amazing the horrible the bad كلهم حاجات صفات سيئة طبعا the amazing thing الشيء الرائع. we are gonna to would you like to come؟ احنا هنروح تحب تيجي؟ no I don't like music so much مش بحب الموسيقى. يبقى رايحين البارك ميوزيوم الماتش الكونسرت الحفلة الموسيقية. she is deaf هي أصم and dumb وخرصة and communicate using language بتستخدم لغة sign signal chart graph طبعا لغة الإشارة اسمها sign language. the is very green in spring بيبقى أخضر في الربيع. ocean المحيط desert الصحراء sky السماء countryside طبعا الريف. I found it hard to stay I slept at once وجدت صعوبة في إن أنا أمكث أنا نمت على طول. إن أنا أفضل awake يعني مستيقظ. scared خايف worried قلق happy سعيد طبعا awake. She is writing to her first novel sequel notebook poster ticket طبعا هي بتكتب تكملة للقصة بتاعتها وتعقيب sequel. My little brother is interested بتاخد حرف الجر interested وفيرب زائد ing طبعا in. We had lots of at the party today النهاردة في الحفلة يعني استمتعنا كتير اسمها lots of fun funny sadness sad طبعا lots of fun. it was so that the driver couldn't see the way ahead إنه كان نقط إن السواق ما شافش الطريق. happy sunny foggy noisy كان الجو ملبد بالغيوم foggy. You can stop the night at a hotel in the town. on at in for طبعا you can stop for the night. I joined a school deaf people أنا انضميت مدرسة خاصة بالdeaf at for of at برضو for deaf people. He was 4 days in the desert لأيام في الصحراء. gain يحصل أو يكسب معرفة أو معلومة. missed يعني يفوت won يعني يفوز lost يعني يفقد أو يضل الطريق طبعا lost. like many young people زي ناس كتير عزة and her brothers really the environment follow يتبعوا awake يستيقظ care about يعتنوا take يأخذ طبعا بيعتنوا بالبيئة. My sister has learned 2 languages since she's school من ساعة ما نقط المدرسة. built بنت left تركت أو يعني خلصت followed اتبعت tricked خدعت طبعا من ساعة ما left. loud noise الصوت العالي أو الضوضاء كان animals and birds chase يطارد
follow يتبع، feel يشعر، scare يخيف طبعا بيخوفهم. I have just أنا لسه توا the local tennis club arrived واصل got حاصل went ذهبت joined يعني ينضم أو يلتحق. The villa has its own beach ليها شاطئ خاص بيها هي بتاعها هي لوحدها. Local private special private طبعا private beach يعني خاص مميز بشيء معين أو خاص بشخص معين. The is a scary sea animal حيوان بحري مخيف. Dolphin الدولفين. Shark سمكة القرش. Tiger النمر. Lion الأسد طبعا الشارك. The float وفلوت يعني يطفو away down the river في النهر. Airplane طيارة. باص الأتوبيس. Raft قارب خشبي. Plane الطيارة طبعا ده raft. He traveled along the Nile in هو اتحرك في النيل كالراكب. Plane طيارة. Canoe زورق. كار وتاكسي طبعا كانو. For real Indian food الطعام الهندي just these recipes هذه الوصفات عشان تعمل طعام هندي see شوفها run اجري chase يطارد follow اتبعها يتبع وصف. I used to help Judy her homework help مفعول نقط her homework في واجبها in without for طبعا with her homework. I always sorry when I make a mistake أنا دايما بعتذر لما برتكب خطأ speak say tell talk طبعا say sorry. نهلة is not here this week مش هنا because she has gone to France a holiday في أجازة for with at of طبعا for a holiday. بعد كده عندي تمرين القواعد على نفس الموضوع المضارع التام ومدخل معاه مين الماضي البسيط خدناه كتير قبل كده. Last year العام الماضي the people at the aquarium my brother to help them give food to the fish. Last year العام الماضي يبقى ماضي بسيط. Ask asked has asked have asked طبعا asked. 2 years ago ماضي. I at a concert in Cairo Opera House فين الفعل الماضي will play played have played play طبعا played. My grandfather is an author هو مؤلف he not many books هو نقط كتب كتير جدا is writing write has written wrote الجملة طبعا مضارع has written بيكتب قصص كتيرة ولسه مستمر. My uncle who died last year اللي مات السنة اللي فاتت was an actor كان ممثل he is a piano in many concerts الجملة طبعا كلها ماضي تمام كده يبقى نختار ماضي has played plays was playing played هو كان بيعزف البيانو في فرقة موسيقية. I at New York last Christmas last من الكلمات الدالة على الماضي have flown fly flew and flying طبعا flew يبقى ناخد بالنا من الكلمة الدالة. I attended 3 times this week and it's still only Wednesday أنا الأسبوع ده بس عازف 3 مرات ولسه هكمل يبقى حدث بدأ ولسه شغال يبقى مضارع تام. was playing play have played played طبعا ده ماضي بسيط يبقى have played. what shall I do now ماذا يجب أن أفعل الآن. we have finished I have finished I'm finishing finished أعمل إيه دلوقتي يبقى هو خلص وبيقول أعمل إيه كمان. I'm very hungry أنا جعان it's 11:30 and I anything yet today يعني حتى اليوم ما أكلتش حاجة خالص وفي it أهو. don't eat didn't eat haven't eaten I'm not eating طبعا haven't eating. my father in a bank for 10 years then he became a computer programmer عندنا for فين بقى المضارع التام works has worked was working طبعا then he became a computer خلي بالك بقى هو هنا غير الايه الوظيفة بتاعته يعني لو هو دلوقتي لسه شغال ماشي انما هو غير الوظيفة بتاعته يبقى worked in a bank اشتغل 10 سنين then he became a computer programmer ودلوقتي غير بقى مبرمج كمبيوتر. جانا never understand the present perfect tense طبعا جانا هتاخد has وادي never. تدريب السادس من understand understood. الجملة اللي بعدها I in a swan when I was young عندما كنت صغيرا ماضي بسيط يبقى lived. I 6 books this month هذا الشهر يبقى مضارع تام I have read. التدريب الثالث من read هو بعد كده عندي rewrite. I started playing the guitar when I was 5 since حلنا واحدة زيها قبل كده هيجي قبلها مضارع تام يبقى نقول I الI تاخد ايه في المضارع التام هتاخد have and she started يبقى played.
the guitar، أنا بعزف الجيتار. وبعد كده هنقول كلمة since، ساعة ما كان عندي 5 سنين. since I was 5. ماضي بسيط، شيل طبعا when، مضارع تام. I haven't seen علي since we were at school، ما شفتش علي من ساعة ما كنا في المدرسة. عايز I last يبقى ماضي بسيط، يبقى I last، أنا آخر مرة. seen أصله كان see، الماضي منه saw. I last saw علي، أنا آخر مرة شفت علي. شيل since ونقول when we were، لما كنا at school. I visit my grandparents 5 days ago، حليناها كتير، بننقل دي اللي هي 5 أيام ورا 4 ونعملها مضارع تام. يبقى I have visited، زرت، ننفيها عشان تبقى المعنى مظبوط. I haven't visited my grandparents، أنا لم أزور أجدادي for بقالي 5 days عشان تدي the same meaning. بعد كده هنا بيقول لي I joined a handball club، انضميت لنادي كرة يد. but I lots of matches with my team، مع فريقي. haven't won، لم أكسب. have won، didn't won، has won. طبعا I joined handball club but with my team haven't won، لم أربح مبارياتي. I late for school، اتأخرت على المدرسة again this morning، هذا الصباح. the teacher is not happy، المدرس مش سعيد، حدث ليه أثر أهو. arrive، arrived، am arriving، have arrived. I my foot while playing tennis last week، الأسبوع الماضي. and now I can already walk، هنا ماضي. فين الماضي بقى؟ have injured، injured، was injured، أنا أصبت. have you ever ridden a horse؟ no but I camel when I visit Egypt last year، الجملة برضو ماضي. was riding، have ridden، rode، ride طبعا rode a camel لما كنت في مصر السنة اللي فاتت. I like your watch، how long it، أنا حبيت ساعتك. أنت you have، are you having، have you had، did you have. طبعا هشوف هنا الترتيب، الاستفهام فعل مساعد، ده طبعا مضارع مستمر، لا طبعا have you had. بعد كده بيقول لي I to the cinema since I came to Germany، من ساعة ما جيت ألمانيا. since لما بيجي بعدها ماضي بسيط بيجي قدامها مضارع تام. didn't go ده ماضي بسيط. haven't gone مضارع تام. wasn't gone لا. hasn't gone برضه مضارع تام. الأي هتاخد مين؟ هتاخد haven't. where is بسملة؟ she to the library. is going، went، has been، has gone. أين بسملة؟ احنا عندنا has been راح ورجع، gone لسه مرجعش، طالما بنسأل عليها يبقى has gone. That's a lovely scarf، إنها طرحة رائعة. when not at. did you buy، have you bought، you buy، do you buy. that is a lovely scarf، يبقى هو بيسألها أو that was a lovely scarf، أنت إمتى اشتريتيها؟ يبقى when did you buy it، عشان حدث الشراء ده تم خلاص. who the telephone، من التليفون. have invented، is inventing، has invented. التليفون ده حاجة تمت وخلاص من زمان، يبقى ماضي بسيط، يبقى invented. بعد كده هنا عندي نبحث عن الخطأ. We go to China in 2010، احنا رحنا الصين في 2010. ده كده ماضي، يبقى الخطأ هنا الماضي من go went، ماضي بسيط. My family have visited Brazil a few times، مرات عديدة. have تصريف الثالث من visited فعل عادي. I lose my watch 2 days ago، عايزين الماضي من lose lost، أنا فقدت. We started sitting here 2 hours ago، نفس الفكرة. for يبقى we، نبدأ طبعا ب have. هنشوف بقى sit sat here for و 2 hours نجيبها هنا. He has studied English since 2015 in، يعني عايز أعملها ماضي بسيط، يبقى he started بدأ studying، عشان started بيجي بعدها verb زائد ing أو to study English، أو عملناها ماضي بسيط. he started studying English in في كام؟ 2015. we saw Julia last night، شفنا جوليا الليلة الماضية. since عايز كلمة منذ، يبقى احنا ما شفناهاش. we haven't seen Julia since بيجي بعدها last عادي، منذ الليلة الماضية.
بعد كده speaking exercise 245 244. وائل and هيثم are talking about traveling عن السفر. Hello هيثم, how are you, كيف حالك؟ رد عليه طبعا هيقول له fine thanks. سأله حاجة to another country قال له yes of course it's a great seeing new places. يبقى have you مثلا ever been to, هل رحت بلد قبل كده؟ have you ever traveled to an Arab country, هل رحت بلد عربية قبل كده؟ قال له I traveled to أبو ظبي. يبقى طبعا هيقول له هنا طبعا yes I have. هيسأله فين رحت؟ يبقى طبعا where did you travel؟ أو which country did you travel to؟ where did you travel؟ well not قال له I went there last year. يبقى متى؟ when did you go there؟ متى ذهبت إلى هناك؟ ودي احنا قلنا ممكن نقول which country. يعني ايه which country؟ ما البلد. did you travel to. بعد كده عندي هنا سؤال مواقف. You ask your friend if he or she has never joined a sports club. اسأل صديقك هل انضميت بنادي رياضي. have you ever وكمل joined a sports club. You want to ask your friend if he or she has moved to a new house. اسأل صديقك هل راح بيت جديد قبل كده. have you ممكن احط ever ممكن ما احطش مفيش مشكلة واكمل من هنا moved to a new house. Your friend asks you صاحبك بقى هو اللي سألك if you have ever snorkeled هل عملت snorkeled قبل كده. نقول yes I have snorkeled. ممكن اقول مثلا 3 times. You ask your friend which country has traveled to. اسأل صاحبك راح بلد ايه. يبقى which country have you traveled to. You want to know if your friend has ever played a musical instrument. اسأل صاحبك عزف آلة موسيقية قبل كده. have you ever played a musical instrument. You are asked if you have ever been to London. حد سألك هل رحت لندن قبل كده. No I have never أو I haven't ever. I have never been to London. بعد كده هنا بيقول لي أيمن wants to know where ممدوح is going to. أين يذهب ممدوح. Where are you going ممدوح. أنت رايح فين. قال له meet our friend نادر. يبقى أنا رايح أقابل نادر. يبقى I am gonna meet نادر. Not because we are going to a music lesson. Why؟ لماذا؟ رايحين حصة الموسيقى. Great. Not yes I play the guitar. يبقى هل أنت بتعزف. Do you play an instrument. قال له أيوة have you ever played an instrument. هل عزفت قبل كده أنت. طيب not I play the piano now. أنا بعزف بيانو دلوقتي. يبقى yes بيسأل ب have you. yes I have. Would you like to come with us. تحب تيجي معانا. not great let's go I am sure we'll enjoy there. يبقى هو وافق. great idea أو yes I'd love to. يعني أنا أحب ذلك. بعد كده مواقف. you want to know if your aunt لو عايز تعرف لو خالتك has ever learned French هتقول لها have you وأكمل من أول ever learned French. Your friend asks you if you have ever watched horror films. اسأل صاحبك هل شاف أفلام رعب قبل كده. نفس الجملة. your friend asks you لا صاحبك اللي سألك. لو أنت شاهدت يبقى أقول له yes I have watched. أيوة أنا شفت horror movies. You ask your friend. اسأل صاحبك how long
he has done his favorite hobby. يبقى how long have you بقالك قد ايه done your favorite hobby. سؤال الاختيارات. A is a long narrow boat قارب ضيق for one or two people آخر شيل واحد أو اتنين. شاب السفينة كبيرة طبعا. كانو الزورق. دريم حلم. فورست الغابة. كانو. Aunt Polly thought that Tom was lost or badly. خالتي كانت معتقدة إن توم يا إما فقد أو badly remember تذكر. dream حلم. hurt اتأذى. heart قلب طبعا hurt. The party was amazing yesterday. الحفلة كانت رائعة. And we had a lot of happy, sadness, darkness. احنا قلنا متعة اسمها lot of fun. I have a little interest in. أنا عندي اهتمام قليل بالhistoric, historian, historical, history. اهتمام قليل بالتاريخ history. I called loudly but no one could hear me. محدش سمعني. called in, on, out, of. طبعا ينادي أو يصرخ called out. You have to your father's advice. انت لازم نصيحة باباك. trick تخدعه. behave تتصرف. follow تتبعها. steal تسرقها. follow تتبعها. if you want to لو أنت تريد a musical instrument will you have to practice it. لازم تتمرن. play do make have لو أنت عايز تعزف آلة موسيقية يبقى play. I my dictionary have you seen it. أنا فقدته. مضارع تام. have lost lose am lost lost طبعا have lost. I Judy for 3 years بقالنا 3 سنين we still meet once a month. have known known knew have known. I new computer do you want to see it. تحب تشوفه يبقى أنا خلاص اشتريته. buy bought was buying have bought طبعا I bought. تصحيح الخطأ. where last summer الصيف الماضي. دي كده ماضي بسيط والماضي احنا بنسأل فعل مساعد خاص بيها اللي هو did وادي الفاعل you وجو هنسيبها في المصدر زي ما هي. I finished my exams finally. I'm so happy. I'm so happy يعني أنا سعيد. طب هنا ده كده حدث انتهى وليه أثر يبقى الآي هتاخد have. التصريف الثالث من finish فعل عادي أو منتظم finished. I lunch with family yesterday بالأمس. الماضي من have had. بعد كده عندي rewrite. I haven't worn this shirt. عمري ما ارتديت هذا التيشيرت since last week أو لم أرتديه منذ الأسبوع الماضي. يبقى أنا آخر مرة ارتديته يبقى I last ودي ماضي بسيط. worn ده أصله wear الماضي wore وده التصريف الثالث. احنا طبعا عايزين الماضي عشان دي ماضي بسيط يبقى I last wore. أنا آخر مرة ارتديت this shirt هذا التيشيرت. الماضي مش هينفع معاها since بقى يبقى هنا أنا آخر مرة ارتديت هذا التيشيرت. ممكن نعملها كده نقول a week ago منذ أسبوع. طب لو كانت جملة ماضي بسيط كنا قلنا when عندما. I started to live in طنطا when I was 10. أنا بدأت أعيش في طنطا وأنا عندي 10 سنين since. أنا بعملها مضارع تام يبقى أنا عايش في طنطا منذ 10 سنين. I have lived شيل started in طنطا since منذ شيل when نقول I was 10. The last time she traveled was 5 months ago من 5 شهور يبقى she hasn't ماشي. traveled هي لم تسافر. هنا دي فترة زمنية تاخد الفترة الزمنية تاخد 5 months. هنا a story you have read وده مجاوب في نهاية الكتاب. بعد كده هنا بيقول لي she does at school she likes jumping and dancing. بتحب القفز والدانس اللي هو الرقص. بيسبول هل دي كرة البيسبول. فولي بول طايرة. هاند بول كرة اليد طبعا. جيمناستكس هي اللي فيها كده الجمباز. my father likes to everything before doing it. بيحب يعمل ايه كل شيء قبل ما يعمله. think يفكر. follow يتبع. organize ينظم. دمج يدمر طبعا ينظم. can you what this word means please. ممكن بعد إذنك الكلمة دي تعني. explain تشرح لي. plan يخطط. organize ينظم. train يتمرن طبعا. explain يعني يشرح. you can't when there isn't any wind. لما ما يكونش في رياح في رياضة من دول ما تنفعش. dive ولا wind surf ولا snorkel ولا sink. طبعا الwind surf لأن ده ركوب الأمواج هو اللي محتاج wind
هو اللي محتاج رياح. scientists العلماء often new and exciting things about space عن الفضاء. plan بيخططوا، follow بيتبعوا، discover بيكتشفوا، train بيتمرنوا. طبعا discover. children who have find it difficult to read or spell مش بيعرفوا يقروا ولا يستهجوا، اللي عندهم مشاكل فين؟ toothache ألم في الأسنان، stomach المعدة، headache صداع، dyslexia اللي هو طبعا عدم القدرة على القراءة، صعوبات القراءة، ده اسمه dyslexia. زائد the thing we have in our heads حاجة في رأسنا and it controls everything in our bodies هي اللي بتحكم في جسمنا كله. البرين eye ear neck طبعا البرين. we have the of our tests and we all did well واحنا كلنا حلينا كويس. events أحداث causes results reasons we have واللي بتاخد حرف الجر of طبعا واحنا حلينا كويس the results of أسباب. نتائج حاتم to help the elderly in a nearby charity home في منزل مجاور خيري. introduced قدمنا volunteer تطوعنا organized نظمنا greeted حيينا طبعا volunteered. dyslexia is a learning which affects reading and writing بتأثر على القراءة والكتابة. هي ability قدرة ولا result نتيجة ولا reason سبب ولا disability عدم قدرة. تمام. How do you a story to young children ازاي نقط قصة للأطفال. lie تكذب say تقول tell تحكي talk يتحدث طبعا tell. I take the 7:15 train to work. I always do that. locally lonely lately normally طبعا أنا normally. we learned that this wasn't true at all عرفنا ان ده مش صحيح. later أخيرا later الثاني late متأخر lately طبعا later. My grandfather has many things in his life. I am very proud of him. أنا فخور بيه. organized introduced achieved followed هو طبعا حقق ولا اتبع ولا قدم ولا نظم. the police dogs to help them with their work. organize test train produce طبعا الشرطة بتمرن الكلاب لكي يساعدوهم في العمل بتاعهم. he very useful ideas أفكار رائعة. manage تمكن produced يعني ينتج introduced يعني قدم لنا took أخذ طبعا قدم. they live in house with 7 rooms 7 غرف and 3 bathrooms و3 حمامات. ده يبقى بيت small صغير huge ضخم tiny صغير limited محدود طبعا huge. they left him in the house and went out. هم سابوه في المنزل alone وحيدا proud فخور naughty شقي clever ماهر طبعا سابوه في المنزل alone. The history of the world is about that of great men. تاريخ العالم عن great men. hero person character biography هنا بطل شخص شخصية سيرة ذاتية طبعا سيرة ذاتية الرجال عظماء. He invited me to a talk at the meeting أجري محادثة. order call pull give أو يلقي خطبة اسمها give a talk. I won a prize running أنا فزت بجائزة فين؟ في الرننج اللي هو الجري. in for at of طبعا win a prize بتاخد حرف الجر for running. She's really a fine she draws cool drawings هي إنها حقا بترسم رسومات رائعة. writer كاتبة nurse ممرضة actress ممثلة artist يعني فنانة. I was of the big dog so I ran عشان كده أنا جريت. scared خفت happy سعيد proud فخور late متأخر طبعا scared. Her father was a brilliant يعني ممتاز. He invented many great things اخترع حاجات كتير. اللي بيخترعوا مين؟ writer الكتاب scientist العلماء cook طباخ teacher مدرس طبعا scientist. Do you have to an exam in French? give do make stay طبعا يجري امتحان do an exam. I don't what you are trying to say. Can you say it in another way? ممكن تقولوا لي بطريقة تانية. يبقى أنا مش إيه do يفعل agree يوافق understand يفهم explain يشرح. I don't understand what أنا مش فاهم اللي أنت بتقوله ممكن تقوله لي بطريقة تانية. زين is talking to علي who lost his mobile phone فقد تليفونه. Hi علي I think you look sad يعني أنت يبدو عليك الحزن. قال له hello زين not قال له I am sorry to hear that يبقى أنا I have lost أنا فقدت my phone
أو موبايل فون. I don't know how to tell my parents. أنا مش عارف أقول للوالدين. not I lost my mobile phone 2 hours من ساعتين. يبقى متى؟ when lost فعل ماضي أجيب له did والI يحول إليه يبقى when did وهرجع طبعا lose لأصله يبقى lose it. متى فقدته؟ منذ ساعتين. not on the bus في الأتوبيس يبقى أين؟ where. ممكن أكمل أقول له where did you نفس الكلام lose it. I hope you will أنا أتمنى إن أنت find it. هيشكره طبعا thank you. بعد كده عندي سؤال مواقف. You tell your friend something important. قول لصاحبك حاجة مهمة you have achieved in your life. أنت حققتها في حياتك. ممكن أقول له مثلا I have started أنا بدأت a charity عملت مؤسسة خيرية. You ask your friend what important things he has achieved in his life. اسأل صاحبك هو حقق ايه في حياتك. حقق ايه في حياته سوري. What important things have you achieved in your life. You want to know when your friend learned another language. عايز تعرف امتى صديقك اتعلم اللغة دي. هسأله بمتى. When did you learn تبقى مصدر عشان did. When did you learn another language. بعد كده بيقول لي you see your friend look worried. شايف صاحبك باين عليه القلق. ask him why. قول له ليه. why are you worried. Your sister wants to know how you feel when you got the prize. أختك عايزة تعرف شعورك إيه لما فزت بالجايزة أو كنت حاسس بإيه. طبعا I feel very excited أو happy. Your friend asks you where you first saw your best friend. صاحبك قالك شفت أفضل صديق ليك فين. أول صديق ليك أو أفضل صديق طبعا ممكن أقول I saw him at school في المدرسة. بعد كده عندي محادثة. زينب وانا برايز فازت بجايزة. فاطمة وزينب you look so happy. tell me انت يبدو عليك السعادة. well I have not. like congratulations on winning a prize. يبقى I have won a prize. ألف مبروك على الفوز بالجايزة. not I got my prize last Sunday. يوم الحد اللي فات. يبقى متى. when did you got هيرجع لأصله طبعا يبقى get your prize. خدتها امتى او get it. what not هتلاقي I got it for running. يبقى خدتها على ايه. يبقى what did you get it for. really you are not runner. انت فعلا runner. لا thanks. يبقى you are مثلا the best runner افضل عداء. I hope I will win the next competition. أتمنى أدخل المنافسة اللي جاية. لا not لا thanks again for your kind feelings. شكرا على مشاعرك. يبقى I wish you أتمنى لك good luck. يعني ايه good luck؟ حظ سعيد. بعد كده عندي سؤال مواقف. Your mother asks you why you are happy today. مامتك قالت لك انت ليه فرحان النهاردة. أقول لها مثلا I have won a prize. You ask your friend what he has done this week. اسأل صاحبك عمل الأسبوع ده. هقول له what have you هي موجودة done this week. Your teacher wants to know. أستاذك يريد أن يعرف what great achievement you did. الإنجازات اللي أنت عملتها. الأستاذ عايز يعرف إيه الإنجازات اللي أنت عملتها. نكتب أي إنجاز. أقول مثلا I won a prize. أنا فزت بجايزة علشان for running في الجري مثلا. You look sad. يبدو عليك الحزن. Your father asks what has happened. باباك قال لك إيه اللي حصل. I have lost my watch. فقدت الساعة بتاعتي. Your brother looks worried. أخوك يبدو عليه القلق. Ask him what has happened. قول له إيه اللي حصل. يبقى you
look worried. انت قلقان. what has happened. You are asked about the things you have achieved in your life. اتسألت عن حاجات انت حققتها في حياتك. I have won. أنا فزت ب3 مثلا chess مثلا competitions. فزت في 3 منافسات شطرنج. أي إنجاز مش مشكلة. بعد كده هنا عندي سعيد بيكلم سيد. سعيد is talking to سيد who has left his job. لسه سايب وظيفته. You look so sad. Why? انت حزين ليه؟ احنا قلنا السبب فوق. I have left my job. Oh dear, not leave your job. ليه سبت الوظيفة؟ لماذا؟ Why did you leave? قال له because the manager always shout at me. على طول بيزعق لي. Not I left it yesterday. يبقى سبت الشغل امتى؟ when. left ده فعل ماضي هجيب له did والI يحول إلى you وليفت هيرجع لأصله يبقى leave. When did you leave your job أو leave it. not then قال له I look for a new job. هتعمل ايه؟ what في فعل مساعد will you do then. I hope you find one soon. أتمنى إن أنت تلاقي حاجة بسرعة. طبعا هيشكره يقول له thanks أو thank you for your feelings يعني شكرا على مشاعرك. You ask your cousin which achievement she has done. اسأل ابن عمك ايه الانجاز اللي هو حققه. which achievement have you done. Your friend wants to know what made you so happy. صاحبك قالك ايه اللي خليك سعيد كده. I won a prize. Your father asks you about your feelings. سألك عن مشاعرك when your favorite team won. لما فريقك فاز طبعا I felt happy. وده طبعا جاي مع منتخبنا. منتخب مصر طبعا لسه فايز النهاردة على منتخب شقيق منتخب ليبيا. فاحنا ممكن نقول الكلام ده I felt happy. Scientists علماء around the world are working to a cure for COVID-19. عايزين يكتشفوا علاج لكوفيد 19. Introduce يقدم. Explain يشرح. Discover يكتشف. Train يتمرن طبعا discover. Students in Egypt الطلبة في مصر go to schools after primary ones. Secondary ثانوية. nursery الحضانة. main الرئيسية. preparatory الإعدادية طبعا وممكن نختصرها prep. I put a or an for myself to finish what I want at a particular time. أنا بحط لنفسي عشان أخلص شغلي في وقت محدد. online على النت timeline. offline outline طبعا بعمل لنفسي timeline وقت محدد. The not park attracts 2.5 million visitors a year. النقط attracts يعني بتجذب 2.5 مليون شخص في السنة. time theme طبعا اسمها theme park الملاهي. The sky began to be dark. السماء بدأت تبقى dark as the night started. بسبب الستورم العاصفة. sail الشراع. sun الشمس. moon القمر الستورم. We have lots of jobs too today. يؤدي وظيفة. make do spend stay طبعا do a job. Those neighbors are the most terrible thing in my life. أسوأ حاجة في حياتي. يبقى الناس الجيران دول calm noisy empty free فاضيين فارغ يعني أو فاضي مزعجين طبعا noisy. Have you ever to جيزة مازن be been were being ever مضارع تام تصريف ثالث. I have studied English 8 years 8 سنوات دي مدة. مين اللي بيجي معاها المدة never since ever for طبعا for. I haven't found a job since I the university. since لما تربط جملتين يجي قبلها مضارع تام وبعدها ماضي بسيط. يلا ندور على الماضي البسيط. left have left ده مضارع تام ده مصدر ده مضارع تام يبقى طبعا left. بعد كده fill in the gaps. أسامة always loved fish and other sea animal والحيوانات البحرية. في تصريف ثالث أسامة مفرد يبقى has. He started visiting the aquarium 2 years ago. Not year the people at the aquarium asked. العام الماضي يبقى last year. To help them give food to the fish. He loves doing that but he not
visit the aquarium for 2 weeks because he have an exam. لم يزور يبقى طبعا he hasn't. وهنا بيقول لي what you have achieved ما حققته أو أنجزته، وده مجاوب في نهاية اليونت. بعد كده وصلنا للجزء الخاص بطلبة الأزهر. Have you ever played volleyball؟ هل لعبت فوليبول من قبل؟ ممكن أقول له no I haven't. Yes I have. أي حاجة. Not قال له I have lived there since I was born. أي إجابة فيها since أو for أنا قلت بنسأل بالإعدادي على طول. How long؟ وهنا في have والI تحول إلى you lived there. بقالك قد إيه عايش هناك. بعد كده عندي سؤال match. Most people in the class معظم الناس في الفصل they have known each other عارفين بعضهم. I learned sign language لغة الإشارة. When did you? Today I am going to tell you about a good thing that happened to me. شيء حصل لي. Move to a new house ينتقل لمنزل جديد. Since they were young من ساعة ما كانوا صغيرين. Have played musical instrument بيعزف آلة موسيقية. Move to a new house يروح بيت جديد. From when I was a baby. Most people in the class معظم الناس في الفصل have played musical. They have known each other عارفين بعضهم ساعة ما كانوا صغيرين. I learned sign language from when I was baby. When did you move to a new house? متى أنت؟ طب هنا في moved و move. طب did بيجي معاها مصدر يبقى إيه؟ Today I am going to tell you about a good thing that happened to me. Your favorite story قصتك المفضلة، وده متجاوب في نهاية اليونت. بعد كده عندي اختبار كامل على اليونت. Sausan and Sumaya are talking about helping in the kitchen. هيساعدوا بعض في المطبخ. I don't like helping in the kitchen. مش بحب أساعد في المطبخ. Do you like it؟ هل أنت بتحب المساعدة في المطبخ؟ Not. I spend good time in the kitchen. طبعا بقضي وقت كتير يبقى yes. I like it. Not هتلاقي yes I have cooked food many times. أنا عملت كتير يبقى have you cooked before أو have you ever cooked food. How long have you cooked؟ بتقولي قد ايه؟ I have cooked 9 years. تاخد طبعا مين؟ 4. Not of course my mother taught me. ماما اللي علمتني يبقى who taught you. مين اللي علمك؟ to cook. Not please teach me how to cook. Yes of course. Could you please teach me؟ ممكن تعلميني؟ قالت لها طبعا. بعد كده عندي سؤال المواقف. You ask your friend for how long he or has she played in her favorite football. اسأله بقالك قد ايه بتمارس الرياضة دي. How long have you played your favorite؟ بقالك قد ايه بتلعب الفيفوريت سبورت دي. Your father asks you if you have seen that film before. بابا قالك شفت الفيلم ده قبل كده. No I have never أو no I haven't. You ask your friend to tell you about the greatest achievement. أفضل إنجازات هو عملها. يبقى what are ما هي the greatest achievements you have done. بعد كده عندي comprehension قطعة. Mark Twain wrote. مارك توين ده كتب The Adventure of Tom Sawyer. قصة توم سوير in 1876. 8 years before 8 سنين قبل The Adventure of Huckleberry Finn. But the adventure of Huckleberry Finn is more taught in high school. بتدرس في المدارس الهاي اللي هي الثانوية. Tom Sawyer is a troublemaker. هو صانع مشاكل. After Tom gets in trouble بعد ما توم بيقع في المشكلة he is ordered by Aunt Polly. بيؤمر عن طريق الأنت بولي who he lives with اللي عايش معاها to whitewash their fence اللي هو طبعا الايه السور. When his friend see him painting the fence لما شافه بيدهن السور they want him to let them help يساعد. Tom loves. توم كان بيحب
Becky teacher a new girl in town بنت جديدة في المدينة but Becky is hurt when she finds out that Tom لكن بيكي ده hurt يعني اتأذى لما اكتشف ان توم ماله توم loves Becky Bleacher a new girl out that Tom liked someone else before he كان بيحب حد قبلها. Tom is always getting into trouble بيقع في مشاكل usually with his friend Huckleberry Finn. They watch Indian Joe kill Dr. Robinson بيقتل حد اسمه الدكتور روبنسون. هو بيحكي هنا أحداث في القصة. Tom, Huck and their friend Joe Harper وصديقهم run away for a while. جروا. Indian Joe runs away too جري برضه. While Tom goes on a picnic كان رايح أجازة مع his class to Mr. Douglas cave during the picnic. Tom أثناء الأجازة and Becky get lost for some days in the cave. قعدوا في كهف كام يوم. Indian Joe hides اختبأ before he sees them قبل ما يشوفهم. يشوف مين؟ بيكي وتوم. Tom gets out of the cave with Becky خرج مع بيكي. He tells Judge Thatcher about Indian Joe being inside the cave إنه الكهف. Later Tom and Huck return to the cave رجعوا للكهف and discover where John Joe hide his gold مخبي الذهب فين. What does the underlying pronoun them كلمة them refers to لو قرينا اللي قبلها نلاقي الاسمين اللي هما Tom and Becky. Which story is more taught in high school اللي كانت بتدرس أكتر في الهاي سكول؟ طبعا اللي هي The Adventure of Huckleberry Finn. Why is big teacher hurt؟ هو ليه اتأذى؟ طبعا when he find أو when هو بيكي يبقى بنت طبعا. when she finds لما هي اكتشفت out that Tom إن ماله توم بقى like it someone else شخص آخر before her كان بيحب حد قبلها. Tom Sawyer lives with Indian Joe Dr. Robinson Aunt Polly Becky Thatcher. طبعا توم سوير عايش مع مين اللي على طول بتوبخه؟ Aunt Polly. Watches Joe kill Dr. Robinson شافوا جو بيقتل دكتور روبنسون. هاك جو هاربر توم all above كلهم طبعا هما التلاتة. Aunt Polly orders Tom to the fence أمرته إن هو يعمل إيه للسور؟ paint يدهنه تاني. build damage design طبعا إن هو يعيد البينت بتاعه طالما هو اللي عمله. بعد كده عندي سؤال choose. She to teach in the school introduced قدمت volunteer تطوعت organized نظمت understood فهمت طبعا تطوعت. I have never by plane الطيارة snorkeled swam ridden traveled طبعا I have never traveled by plane عمري ما سافرت بالطيارة. Some children whose parents الوالدين بتوعتهم were dead ميتين go to get a good care عشان ياخدوا رعاية جيدة بيروحوا البنك office park orphanage اللي هو دار الأيتام. She couldn't a place for herself to have some rest لم تجد مكان نفسها find lose miss follow طبعا find. oil floats الزيت يطفو water على سطح الماء under in for on طبعا on. he is crying because he has his knee يعني ركبة هو بيبكي لأنه protected حمى ركبته behaved اتصرف hurt اتأذى saved أنقذ طبعا hurt. إيمان and Marwa have a music club they want to learn to play the piano عايزين يتعلموا البيانو. discovered اكتشفوا joined انضموا volunteer تطوعوا achieved تحققوا طبعا joined. she in 7 different countries 7 بلاد so she knows a lot about different cultures تعرف المزيد عن الثقافات المختلفة. هنا بيقول لي lived has lived didn't live hasn't lived طبعا has lived ومؤثرة دلوقتي ان هي اتعلمت. have you been to New York اللي بتيجي في السؤال ever never yet for طبعا ever. I very well last night there were loud music كان في موسيقى. ده ماضي بسيط wasn't slept ده passive didn't sleep ما نمتش كويس طبعا عشان الجملة
ماضي بسيط. haven't ده مضارع تام، و don't sleep ده ماضي بسيط، أو سوري مضارع بسيط. بعد كده عندي هنا correct تصحيح خطأ. My father has driven the same car since 10 years، دي مدة تاخد for. I study French for 10 years يبقى مضارع تام، ال I تاخد have. التصريف الثالث من study studied. She break her leg the day before the exam، اليوم اللي قبل الامتحان، يبقى ده ماضي يبقى broke. علي bought a car 5 years ago، عايز for، هننقل المدة دي بعد for ونعملها مضارع تام، عملناها كذا مرة النهاردة. يبقى علي has bought، وممكن أقول had a car for بقاله 5 years. مستر مصباح lives in أبو ظبي، he moved there in 2010، عايز since، نعملها بس مضارع تام في الأول. نقول مستر مصباح has lived in، وننزل المكان زي ما هو. أجي بقى أقول since، منذ بيجي بعدها السنة اللي هي 2010. he has studied English for 10 years، عايز ago، ال10 سنين دي هتيجي قبل ago، بس لازم أعمل الجملة ماضي بسيط. أقول بدأ، لازم أجيب كلمة started أو began. he started، ممكن أقول to study، وممكن أقول studying English 10 years ago، بقاله كام سنة؟ 10 سنين. بعد كده بيقول اكتب عن got holiday you have had، أجازة انت استمتعت بيها، وطبعا ده متجاوب في نهاية الكتاب. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. بعتذر عن أي خطأ أثناء الفيديو. انتظرونا إن شاء الله مع يونت 5 وحل كتاب المدرسة في خلال الأسبوع ده، مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.